fyrst til Kaupmannahafnar, svo förum við til Bologna og þaðan förum við til Pistoia og gistum á Villa Parri, flotta hótelin í Toskana. Gaman hjá okkur! Tästä Merkiviikko velkommen ombord i dessa Boeing 757 flugvél som börjar Reykjavík Keili. Engar netur. Smella. Draga. Og smella frá að flugferðalokinni. Af hverju þurfum við að vera með skyggnum við það? Það bara svo að við sjáum ef við erum að hrapa. Já, ekkert flóknara en það. Ég horfði á mjög skemmtilega bíómynd og eins og oft áður þá náði ég ekki alveg endanum. Ekki alveg? Ekki svona síðustu, kannski hálftíma? Já, mitt. Og þess vegna ég alveg nývöknuð núna. Já, ok, Það eru lentar í Danmörku. Flug 1 af 4 lokið. Hvað ertu að gera? Ég að kjósa, auðvitað. Og hvaða lag heldur að vinni? Ég ætla ekki að segja þér það. Hvað skal fá sér? Hvað skal fá sér? Það er verst að þetta skulle gera betur upp raðað. Varstu ekki tilbúin í myndatökuna? Þetta er svona broskall. Nú sitjum við hér að bíðum í Kaupmannahöfn eftir flugin okkar til Bologna. Jæja, stelpur! Það er að koma að þessu. Viljið þið fara inn að framan eða aftan? Fara inn að framan? Ég ætla að lesa allt slúðrið í Eurovision á sænsku. Á sænsku? Franskt. Þetta er æðislegur. Það er ekkert entertainment system. Og hvar er vasinn? Já. Þegar við ætlum að leggja frá okkur. Já. Við löpum hér götur Pistoia og erum að reyna að finna leigubíl. Það gengur ekki alveg nógu vel. Það virðist bara engir leigubílar vera á lausu. Við erum sérst búin að redda málunum. Fórum inn í bíó og Þóri Jón að tala við eina konu þar.
business þátt dagsins. Það á Pappagalla 29. Herðu, við vorum á bæjarskrifstofunni í Pistoia. Það tók á móti okkur 2 konur. Já. Önnur svona Hildur Skarphéðins Íslands og hinn svona aðstoðarkona hennar. Nei, það sjáast alla leikskólana sem eru reknir af bænum hérna í Pistoia. Þannig að þær voru að segja okkur frá þeirra hugmyndafræði og hvað eru margir leikskólar. Við erum svolítið villtar, en við höldum að við séum að nálgast miðbæinn, já. Og nú kemur það í ljós. Já, Við erum ógeðslega klárar. Planið náttúrulega að borða. Það alltaf plan nummer 1. Ekki neitt matur kominn. Við erum búin að bíða. Herðu, svo ætlum við að skoða leikskóla og þaðan ætlum við að fara í matvörubúð. Úr matvörubúðinni ætlum við að fara heim upp í sveitin okkar. Þá væntanlega verða öll ský farin af himni og verður ekki komin rigning og þá ætlum við að fara í sólbað. Ef það verður rigning þá förum við bara í sána í staðinn. Nú það er bara að finna skólan. Spurning hvort við séum að fara rétt. Ingibjörg, við viljum fá svona í garðinn okkar. This is a house for the kids to play. They come to play from 18 months to 36 months. This is your child and 16. For the kid to play, there are a lot of different options for the food. So yeah, so we can choose. It's lots of different rincones, games, let's say. Genitori, per esempio. Has entendido que encuentros para los niños. There are gatherings just for kids with parents, but also only for parents as well. Þetta svona ársskýrsla fyrir það sem gert hefur verið. Hér eru foreldrarnir í vinnu og svo er þeir með vinnu með börnunum sínum. Og þetta liggur hérna frammi þannig að allir getur séð. Og skráningar upp alla veggi. Vala, hvað segir þið? Hvernig gengur pítsun hennar Hörpu? Mjög skökk. Mjög skökk? Hvað meinar þið? Þannig að 20 mínútur í 10, annan í Hvítasunnu og við sitjum hér kósveittar og erum að rita niður
Já, þetta Já, er bara hvernig brjáli gengur? Þetta er vinna. brjáli vinna. Fengu fallega bók. En sko en sambandi, hún sagði að við erum líka með sérst aðra áherslu og þá er þessi fjölskyldu tengsl. En ég held að það væri meira í þegar við fórum í skólanum. Mér fannst það að við minnast líka mikilvægi fjölskyldu tengsla sko, að viðhalda góðum samskiptum við foreldra og ég set það bara hér. Importante. Já. Endur ekki alltaf á Herðu, nú var ég bara að setja inn fullt af myndum. Já. Það var að setja inn fullt af myndum hérna á Geislabaugur Pistoia Reggio. Og klukkan er 10 mínútur í miðnætti á Hvítasunnu öðrum í Hvítasunnu. Hvítasunnu öðrum í Hvítasunnu? Yes. Það er metnaður. Það er metnaður í þessu liði, sko. Já. Í gær, eftir hádegi, sko, þá fórum við að skoða svona, hvað viljum við kalla þetta? Leikrými. Já, leikskóli. Já, þetta var hefðbundið sniðið. Já. Og þetta var sem sagt fyrir börn á aldrinum 0 til 3 ára. Og þarna voru, sem sagt, bara, þau komu þarna með foreldrunum sínum, foreldrarnir, þeir eru alltaf með, en þeir eru alltaf með foreldrarnir. Og geta komið 2 í viku, 3 klukkutími í senn. Já. Og þeir segja þó að það sé svona stuttur tími að þá læra börnin mjög mikið á þessum stuttar tíma. Og þetta var náttúrulega bara rosalega flott og þetta er svona staður þar sem að foreldrar geta komið og spjalla líka og hitta aðra foreldra og fengi ráð og svona alhliða stuðningur við barnafjölskyldur. Já. Þangað koma líka læknar, barnalæknar, tannlæknar, ljósmæður eða eitthvað. Allt eftir því svona hver þörfin er hverju sinni. Hér eru skráningar alla veggi. Magari andiamo a vedere un pochino i bambini che lavorano, poi ci possiamo rimettere a sedere se avete delle domande in base a quello che vedete, però vi volevo dire questo, ecco, sicuramente ve l'avrà già detto la... Fjalli í síðasta óveðri. Á síðasta óveðri.
área de espressione come tal. A differenza dell'area rossa che lavora con i bambini piccoli, qui all'area verde si lavora come laboratorio aperto con proposte varie, itinerari didattici diversi, proposte che sono di sostegno alla programmazione. Ingibjörg ánægð með þig Harpa? Heldurðu? Það er bara, ég Þetta er ekki alvöru smásjá. Þetta er sko alvöru smásjá. Já. Þetta er ekkert einhverja nokkra þúsund kallar smásjá. Við fórum á bara æðislegan leikskóla. Þetta var bara eins og safn. Og þetta var leikskóli sem er grænn leikskóli, þetta er skipt náttúruleikskóli og þetta var eins og safn. Það var bókasafn fyrir börnin sem var gjörsamlega, við vorum heillaðar og svo var listasmiðjan sem var líka alveg geðveikt flott og The Green Area. Græna svæði. Já, það var bara eins og að koma á náttúrugripasafn. Hérna fundum við föt handa Ingibjörgu. Hún tækir sig nú vel út í þessu. Gælan. Já. Það er miðvikudagur í dag, 18. maí. Við vorum að vakna og erum að svona græja okkur og erum að fara að borða. Svo ætlum við að fara að skoða 2 leikskóla í dag. Og kannski gera bara eitthvað skemmtilegt eftir það. Við vorum að koma úr einu leikskóla Sem heitir Melagrone. Melagrone, já, eitthvað svoleiðis.
og hann er bara rosa flottur. Hann var æðislegur, en hljóðvistin var ekki góð Nei, í þessum en leikskóla. starfið það er bara rosalega fínt. Þetta er nýr leikskóli, hann byggður á þessu ári í samt gömlu húsi sem var gert upp, eða ekki? Jú. Og þau vinna mikið með tilfinningar, snertingu, skynjun og list og kúltúr, menningu, fjölmenningu. Já, það er svolítið mikið fjölmenningu í þessum leikskóla. Og var þetta ekki miðbæjarskóli? Þetta er miðbæjarskóli, já. Sem að þjónar foreldrum sem búa innan við múrinn. Það er múr hérna í kringum Pistoia centrum. Já. Svona vinnum við bara á Ítalíu, það er bara þannig. Scuola dell'infanzia il Melaperano. Sí. This was most of the tickets were brought from home. They bring, yeah. She saw he was writing, so he was very invested, and she asked him, and he said that he was creating a book, a story. So he was creating a book in which you didn't have to turn the pages, and a story that you could wear yourself. And this was the story of a zoo. You see, there is no, obviously, there's no sense on the letters. Yeah, but for him, this is a book. It's a book. Yeah. It's a book that tells a story about a zoo, and these are the animals. Hvað ertu að fara að búa til bara? Fána. Af hverju ertu að fara að gera það? Við ætlum að gera gestabók. Við ætlum að skrifa gestabók. Við ætlum að hafa eitthvað sem vísar þeim á Ísland, að við séum frá Íslandi. Hvað er gestabókin?
Herru, gestabókin er hérna. Þetta er svo flottasta gestabók sem ég hef nokkuð tíma séð. What is this? You have big hands. Hvað er hérna, hvað er köngul? Það var ímyndaði. Þú vissir ekki að þetta væri kóngur, það var Allora, Eitthvað. Svo verið badning. Hvað getur haldið þetta Það er væri? svona á. Dragon egg. Dragon egg. È un uovo di dinosauro. You're the first one who really gets to use the imagination because people before you didn't actually imagine anything. Yay, Rina! this is mom. This is Brad. She wants to know if that for you two is how a grandmother smells like. Oh, yes. Yes? This is a wolf with piedi puzzolenti. With smelly feet. If you have courage, then you can smell the smelly feet of the. In this way, they actually laugh about something that scares them because the wolf usually scares the kids. Yeah. Comes the. Man. Hunter. Yeah, the hunter. Yeah. Herru, fyrst vorum við að skoða Area Bambina Blue. Ég myndi segja þetta væri eins konar skráningasetur. Það er Mónika sem tók á móti okkur og hún sér þetta setur, barnasetur, skráningasetur, eða hvað við viljum kalla það. Og það koma börn frá öðrum leikskólum. Hvað voru það mörg? 10? Já, cirka 10 til 15 börn í einu. Frá leikskólum fyrst og Já, Hvað voru þið gömul? 4 og 5 ára börn. Það er semst elstu 2 árgangarnir. Og þetta var bara æðislegt. Æðislegt. Þetta er svona þessu listasmiðja. Bellissimo! Bellissimo. Gjörsamlega Listasmiðja. heillaðar. Skráningarna voru þvílíkt flottar. Skráningar fötin. Þau fóru í bæinn og börnin fengu svo mikinn áhuga á fatastíl fólksins í búðunum. Og svo byrjaði skráningarferli út frá því. Jæja, þetta er síðasti vinnudagurinn í Pistoia. Nú er að taka samantekt frá skólanum sem við vorum í dag. Svakalegt kósí auður. Gott að vera náttúrlafnum. Já, ég með bjórinn til borða. Nú erum við komnir á lestastöðina. Hann er þær. Og það er frídagur hjá okkur í dag. Ég og Þórjóna ákváðum að leigja okkur hjól. Hér hjóla allir bara hjálmlausir og frjálsir. Það er engin skylda að vera með hjálm á Ítalíu. Enda dettur engin. Jæja, Valgerður, hvað varst þú að fá þér? Já, ég er með pina colada. Og hvernig bragðast? Þetta er mjög gott sko, en það er alveg bragð af þessu sko. Það er sko verið að trýta sig í loka. Svolítið, aðeins að leyfa sig þetta. Jæja, þá komum við síðasta morgninum í Villapari. Og nú ætlum við bara að fá okkur morgumat. Og svo er taxi niður á lestastöð. Og frá lestastöðinni ætlum við að fara til Flórens. Eyða deginum þar.
Seinni parturinn förum við svo upp til Reggio. Við komum til Reggio, bíðum að lestarstöðinni, eins og alltaf verið að bíða. Það var bara einn leigubíl, hann tók okkur ekki alveg. Þannig við þurftum bara að bíða nokkrar, ég, Harpa og Vala. Jæja, nú er þessi dagur búinn í Reggio Emilia. Síðasta kvöldið okkar hér. Á morgun erum við að fara að skoða Loris Malaguzzi Center. Og förum svo bara svona 6-leytið niður til Pisa. Tökum lest niður til Pisa. Þá er þetta nú bara eiginlega að verða búið, sko. Það er bara þannig. Þetta tekur allt enda einhvern tímann.
síðasti heimsóknardagurinn. Og hvert fórum við? Nú, við fórum bara í Mekka, Reggio Emilia, hérna Loris Malaguzzi, Centrum. Já. Og hvernig fannst ykkur það? Nei. Það var bara mjög geðveikt, gott. já. Æðislegt að hafa komið hingað og farið þangað. Við fengum góðan fyrirlestur í 2 tíma sem að okkur fannst nú alveg nóg. Já. Við náttúrulega vitum það mikið Reggio, þannig að við þurftum kannski ekki mikið meira. En við fengum ekki skoða neitt leikskóla. Nei. En við fórum á svona sýningu, það sem er verið að gera með börnunum. Það er greinilega einhver hátíðar í dag, sko. Já. Og hérna er búið að undirbúa rosa flotta sýningu sem við fengum að fara í gegn. Við tókum fullt af myndir og svo. Það er þetta Atelier sem við fengum að skoða. Það er í raun og veru svona verkstæði með mismunandi áherslur, skugga og ljós og svo líka sem að tengist myndlist, hvernig er raða og flokka efniviðinn og börnin með að líka koma þangað og fullorðnir allt frá 0 til bara 100 ára sem með að koma og leika sér þarna niðri þar sem við vorum í. Og svo var verið að sýna rotnun matvæla, ávaxta og grænmetis. Það var rosa flott. Já, þeir voru eiginlega svona, þetta var svona lífskeðjan og það var mjög áhugavert. Við erum miklu meira vatnum í gær. Þetta er síðasti dagurinn okkar í Reggio Emilia. Nú er klukkan 5:30. Við erum bara að rölta aftur á hótelið og bíðum þar eftir leigubíl til að fara með okkur til Pisa. Það er bara lúxus hér á bæ, sko. Ekkert lestarkjaftaði. Nefndi því ekki. Við erum líka bara drottningar í þessari ferð, sko. Kóngafólk. Það ferðast ekki með lest. Völlur grær og vetur hlýr og vermir sólin kem ég heim og hyggi þig verð hjá þér alla stund. Við byggjum saman bæ í sveit sem blasir móti sól. Það rúmur yfir landið þitt mun ljá og veita skjól. Sól slær silfja voga, sjáðu jökulinn loga. Allt er bjart fyrir okkur tveim, því
Sól slær Silvía voga. Sjáðu jökulinn loga. Allt bjart